Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Чӑваш Енре фотокросс иртет. Ӑна Раҫҫейри литература ҫулталӑкне халалланӑ. Мероприятие Шупашкарти библиотекӑсен пӗрлешӗвӗ тата Наци библиотеки пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Фотокроса хутшӑнакансен хӑйсемпе пӗрле фотоаппарат илмелле. Пилӗк ҫынран тӑракан ушкӑнсем пӗр-пӗринпе пилӗк сехет ӑмӑртӗҫ. Шутлӑ вӑхӑтра палӑртнӑ темӑпа пуян сӑнӳкерчӗксем хатӗрлекенсене парнесемпе чыслама палӑртнӑ. Ҫак пуҫарӑва хутшӑнакансен шӑматкун Наци библиотекине 10 сехет тӗлне ҫитмелле.